Самаан сайын сатыылаата эрээри республика үгүс улууһугар сөрүүн ардахтаах күн-дьыл турар. Хаһан сайыҥҥылыы сылаас халлаан буолуой итиэннэ төһө үүнүүлээх күөх сайын эргийдэ диэн биһиги корреспондеммыт ырытан көрдө. Хараҕын харатын курдук бүөбэйдээн хаххалыы бүрүйэ сатаатар да Татьяна Титова хаараннаах сибэккилэрэ айылҕа кубулҕатын тулуйбатах бадахтаахтар. Дьиҥэр 97 сыллаахха баччаларга балайда халыҥнык хаардаан, онтон ыла Үөһээ Бүлүүлэр сэрэхэчийэллэр. Ол эрээри быйыл хаһааҥҥытааҕар да дьыл эрдэлээн, күн чэмэлэччи тыган, үүнээйини олордор уолдьаспыт курдуга. Ити гынан баран Красноярскай кыраайтан халҕаһалыы аспыт халыҥ былыт Бүлүү эҥэрдэри тумнубата, хаардаан, самыырдаан ытыйан ылла. Өрүллэргин толаммын таһартаабытым. Оҕомо син биллэр этэ биэс кэнниттэн обычно хаһан түһээччи тымныы буолааччы. Но ол кылмарга хаар түһэн хорохто бөрүллүбэтэхтэрин билин уже үрдүк кутук тураллар. Күн көрдөҕүнэн сыыйа баайы уже өлөллөрө буолуо диэн. Күн-дьыл көһүппэтэх өттүттэн тосту туора уларыйара бэс ыйыгар соһуччу көстүү буолбатаҕын гидрометеослууспа үлэһиттэрэ этэллэр. Ол быһыытынан сарсын өйүүн киин уонна илин эҥэр диэки халлаан көнүөҕэ. Холобура, Дьокуускайга сүүрбэччэ кыраадыска тиийэ итийиэн сөп. Ол оннугар түүнүн температура лаппа намтаан, киин илин эҥэр, Өлүөхүмэ, Алдан уонна Уус Маайа улуустарыгар тоҥоруон сөп. Оттон Халыма, Индигир диэки балтараа суукка кэриҥэ ардыаҕа. Салгыы нэдиэлэ бүтүүтэ эмиэ былытыран, өрөбүл киэһэттэн дьэ сайыҥҥылыы күн-дьыл туруоҕа. Осадки у нас практически прекратятся, и у нас будет идти хорошая адвекция тепла, и начнет нарастать дневная температура. Так, на вторник у нас по Якутску, ну, вот сегодняшняя информация, на вторник рассчитывается даже до 25 днем. То есть у нас начнется лето. Аҕыйах хонуктаах күн-дьыл туругуттан сиэттэрэн аны хайдах сайын буолуой диэн ыйыталаһаары биһиги үтүөкэн кырдьаҕас Максим Сибирякову көрүстүбүт. Кини айылҕа уларыйыытын кэтээн көрбүтэ үйэ аҥарыттан орто. Максим Николаевич сылыктыырынан бу сайын илин киин улуустары өлгөм үүнүүтүнэн үөрдүө. Тоҕо диэтэр үрэх ото хойуутук өрө анньар сибикилээх, оттон бу күннэргэ түспүт илгэлээх ардах алаастары угуттаата. Бу илинтэн тахсыбыт ардахтар Тааттаны, Чурапчыны, Мэҥэ Хаҥалаһы даҕаны уонна Уус Алдан туох өттүн, илин өттүн ардах балачча тапта. Ити улуустарга сүрдээх от үүнэр дьыла буолла. Онтон Амма улууһун буоларба хаас уу боҕолбута. Онон туох даҕаны кыайан оттообот оту үүнүөҕэ. Онон сүрдээх үчүгэй сайын кэлиэҕэ. Быйыл дьыл 12 хонук эрдэлээтэ. Ол быһыытынан кэлэр ый саҕата күөх от ситэн, ходуһаҕа хойутаабакка киирэр ордук диэн Максим Николаевич сүбэлиир. Оттон өҥүрүк куйаас от ыйыгар түһүөҕэ эрээри, сүүрбэччэ хонуктан соччо уһаабата буолуо диэн сабаҕалыыр. Онон самаан сайын үтүөтүн мүлчү туппакка, туһалаахтык сынньанан, баһырхайдык үлэлээн, күнү-дьылы атаарыахха. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Татьяна Потапова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.